Es en este tiempo incierto, intacto. Es en este instante desnudo, sin palabras, sin nosotros, tan solo tendido suavemente en el olvido. Es bajo esta lluvia muda y ciega, esta lluvia sin nosotros, esta hora sin nosotros, este agua sin sed. Es sin siempre, es sin memoria, es sin llanto y sin risa, es sin miedo y sin gracias deseandadas. Es, como si eso fuera poco, sin causa y sin remedio, a pesar nuestro. Y es, desde luego, sin calles ni avenidas, sin fuentes ni estaciones, sin la tristeza que da mirar el firmamento. He tenido que atravesar un país en estampida, con leones oscilando, para hablar contigo en segunda persona. Hasta aquí se levanta el polvo azul. Van a fabricar una réplica exacta del bosque. Van a talar la carretera. Tendremos una casa recién bombardeada a las afueras de la ciudad. Hay una zona tranquila, construida contra la metáfora, en la que trabaja únicamente el lenguaje, suponiendo líneas, cuerpos, superficies, donde esta historia no es cierta. Hay barrancos donde la memoria espera un entierro digno. Temo en ellos el secreto de la vejez de mi madre y la caída de aquellas palabras que nunca nos diremos. La historia ha dejado heridas humillantes entre su corazón y mi corazón, fronteras que el dolor en las rodillas o el vértigo no atravesarán. Nuestro cabello crece blanco en estaciones opuestas, y aunque es peligroso hacerlo en el verano, quemarán hojas secas de algún jardín. El olor a ese humo destierra pactos de amor parecidos a la decepción, pues hay barrancos donde la memoria espera un entierro digno. El tilo es barco rumbo al templo, pero no basta con rezar la oración de los nombres ausentes. Ansiado mirlo, has venido. No puedo explicarte mucho más. Duele, se me ha incrustado como hielo en la roca y me rompe desde dentro, desde el primer beso hasta la última caricia convertida en sangre. Y duele, duele cuando me lo arranco, cuando tiro de él apenas sin fuerzas con las que levantarme, cuando reniego de los pasos que no di mientras se infiltraba por cada uno de mis huecos para invadirme en silencio. No soporto pensar en los días y en las noches que no corrí, en los golpes que no esquivé, en los gritos que se ahogaron antes del llanto. Y duele que vuelva a ser agua, que las heridas se abran para expulsar las agujas con las que me cosía la boca, esta boca que ahora es solo mía y ha aprendido a gritar, pese a que duele. Pensaba que me pondría enferma de tanto llorar. Intentaba calcular si había llorado tan seguido, tan ronco, tan cuchillo, el mar caliente, el mar muerto. Intentaba calcular si alguna vez en mi vida había llorado tanto, tantas veces, tanto rato. Pensaba que me pondría enferma de tanto llorar.
temía cáncer, parada cardíaca, ictus, lupus, lo temía todo menos la depresión. Yo no iba a deprimirme, estaba viva, lloraba tanto. Me levantaba por las mañanas y llevaba a mi hija al colegio, luego atravesaba la plaza, era tan bonita la ciudad, mi casa cuesta abajo, el sol de Madrid, era tan bonito. No podía, no debía mi vida ser así como el sol castaño de la mañana, esa caída. Pero subía a casa y no sabía. Cruzaba el salón y no sabía. Siempre había algo que masticar, algo negro partiéndome el aire, algo que no me correspondía, pero allí estaba. Y lloraba y me decía, así no se puede vivir. No era esto lo que tú querías. ¿Qué estás haciendo? Piensa en tu hija, en tu pequeña hija de 4, 5, 6 años. Piensa en ella. ¿Qué estás haciendo? ¿Qué le estás haciendo a tu pequeña hija llena de luz? Y lo intentaba, pero era imposible. Siempre tenía que acabar llorando. No había más remedio. Lloraba por las noches hincada en una esquina de la cama y él mientras en el salón. Lloraba mientras tendía la ropa y él fumaba en la oficina. Lloraba frente al ordenador. A veces él venía a abrazarme y no me dejaba moverme y me decía, para ya de llorar, joder, no lo aguanto más. Lloraba frente a él y me salía una voz catacumba, como si alguien me estuviera apretando la garganta, como si me hubieran hecho una traqueotomía. Lloraba a las 3 de la madrugada cuando tenía que estar durmiendo y descansando, pero lloraba y me tumbaba en la cama de mi hija, a veces junto a ella, y a veces ella estaba en casa de su padre y yo lloraba porque sabía que todo aquello era intolerable y sin embargo él no se iba y sin embargo yo no era capaz de echarlo de allí, de mi casa, de su propia casa, de la casa de mi pequeña hija y yo sabía, pero lloraba y lloraba. Lloraba hablando con mi amiga cada día por teléfono, lloraba con el móvil entre las manos, me recorría una culebra, una macabrada, lloraba y pensaba, si la gente a la que quiero me viera llorar tanto, si supieran que lloro tanto, alguien vendría a buscarme, alguien me reñiría. Yo lloraba y él me decía, estás tarada, eres una inmadura, eres injusta, para ya de llorar, es que no sabes hacer otra cosa. Tienes 38 años y eres una inmadura, no te voy a mirar a la cara, me decía, no te pienso mirar, y yo lloraba y no me iba. Pero a veces sí me iba. Salía de mi casa donde no podía respirar, donde me habían hecho una traqueotomía y daba vueltas y lloraba en las esquinas de piedra del barrio de los Austrias. Me sentaba en los escalones, mis gafas de sol estaban siempre llenas de salpicones, de puntitos de llanto. Yo lloraba y él no se iba de casa, él esperaba y me escribía y me escribía y me escribía y me llamaba y me llamaba y me llamaba sin parar. Luego, cuando pasaban las horas, yo regresaba. A veces cuando volvía, él tenía cara de cordero degollado. A veces pedía perdón, pero luego al final ya ni siquiera. A veces venía a abrazarme y no me dejaba moverme. A veces quería follarme para que todo acabara y me decía, ya está bien de una vez, ya está bien. Como si todo aquello fuese cosa mía y yo lloraba. Él me decía, no me grites, y yo decía, estoy llorando si casi no puedo hablar. Él me decía, no me grites, y yo decía, estoy susurrando si casi no puedo respirar. Pensaba que enfermaría y que moriría a lo mejor, y mi pequeña hija de 4, 5, 6, 7 años se quedaría sin madre de tanto haber llorado, su madre irresponsable, su madre malherida, su pobre y tonta madre consumida. Yo lloraba y en realidad nadie se hacía cargo porque nadie sabía y quien supo no lo supo saber y yo lloraba, pero luego tenía que parecer que no pasaba nada, luego allá afuera todo tenía que estar bien, solo por dentro, solo aquí dentro, solo cuando estábamos solos, solo en medio de la calle o del bar o de la cama, solo en la cocina con la puerta cerrada. Una vez entró mi hija y yo era un manojo de nervios y me dijo, ¿qué pasa, mamá? ¿Estás llorando? Es que no me lo vas a contar, soy yo, mamá, soy tu hija, es que no me lo vas a contar. No pasa nada, hija mía. Y la cogí de la mano y la saqué de casa. Eso ocurrió una vez, 2, 3 veces. Han pasado los tornados sobre mí, han bailado las esferas, he digerido la agonía, han pasado los tornados y he seguido con mi vida, ¿no lo veis?
Mi vida llena de cosas y de planes y de amigos y de números rojos y de la cutre filosofía de la supervivencia. He escrito algunos libros, he puesto los pies en polvorosa y todavía estoy en esta casa de la luz por las mañanas y todavía los pasillos y la esquina de la cama donde me hinqué a llorar y esa figura enorme, enorme, enorme en el salón tan chico. Nadie fue a defender a mi hermana de lo suyo. Nadie encendió la hoguera para quemarlos vivos, nadie afiló las dagas, nadie dio el grito de guerra tan necesario. ¿Dónde estaba mi padre con su armadura? ¿Dónde estaba el guerrero? Nadie fue. Igual que nadie vendrá a este reino, ningún ejército, después del llanto. He interrogado hasta el amanecer al pozo de las preguntas. No es verdad que el corazón sepa decirse mejor en esa hora. He interrogado a la memoria y al camino, y al cielo turbio que coagulaba dudas, pero no bastaba crecer en los escombros del verbo ni formular la cicatriz reciente. Un paisaje sembrado de puertas, entran y salen las mascarillas de la muerte. Un paisaje de paredes que respiran, de muros taladrados por sus pupilas insomnes. Buscas inútilmente el rostro y sus certezas para que el miedo aprenda a descifrar más despacio los pasos. Una breve respuesta bastaría para narcotizar la angustia o el sopor de ser gota a gota un espectro. Buscas las piezas del puzzle que faltaban, amontonas los trozos, pero se quedan fuera los detalles. Una respuesta a ciegas bastaría, pero en los pasillos de la noche solo se escucha el rumor de sus pies en el umbral del frío. Lo único que permanece en tu cuerpo cambiante es el ADN. Lo único que permanece en mi cuerpo cambiante es el ADN. Lo único que permanece es lo que heredamos y transmitimos en esta fecunda línea de sangre. Hijas de lechosa simiente, devoramos la placenta del recién nacido. A nuestro pecho acercamos su boca anhelante. Somos lo mismo tú y yo, gente rara, mujeres raras en un mundo donde nada es normal, salvo este indecible amor animal. Para no dejarte caer, te abrazo, sin dejarte caer para no caerme. Solo la muerte que calla sabe qué somos. ¿Cómo decir el sonido cuando ya no estés? ¿Dónde buscar el aire último que tal vez pensó la noche y que comprendían los pájaros? Ese sonido que decía adiós a la muerte y todo convertía en pólenes y sauces. Ahora que la oscuridad es menos espesa aquí, cobijo cada sonido de las cosas. El perfume donde todo termina, el niño que ríe mientras dice la palabra piedra, la primera campanada del día en la ciudad. Recojo uno a uno cada sonido, desde el bosque las hojas, las huellas de animales, el sendero perdido y hermoso donde una vez el amor, el pequeño estanque hasta donde una vez llegué en bicicleta, el lugar al que he de volver, y luego la tienda cerrada porque siempre llego tarde, el camino a la estación, la estatua ennegrecida que parece no tener sonido y sin embargo canta en el pasado, porque cada día fue en la ciudad.
el metal de los raíles en los andenes, el aviso del tren y la vía 4, los golpes con la mano en los cristales para decir adiós. Así se marchan las cosas, dando un golpe con la mano en los cristales. Cada sonido es frágil como la ceniza, lo tomo en mis manos como quien intenta beber agua de un pequeño río. Esa poca agua, apenas suficiente para mojar los dedos, es todo lo que tengo y he vivido. Y no sabré decirlo cuando ya no estés, y se quedarán las fotografías sumergidas en lo blanco, incluso aquellas donde el miedo, recién llegada al bosque, me mostraba el lugar abandonado. ¿Cómo decir el sonido del gran bosque cuando ya no estés? Este gran bosque al que llegué mientras tras de mí caían las hojas, la pérdida que se convertía en flor cuando soñaba. Todo era un día largo, y por él caminaba sin mirar los relojes, llegaba hasta el final y me decía, todo fue aquí, entregada a la noche. Vi pasar el invierno adormecida en la nieve, me parecía el lecho más hermoso en el que dormí jamás. Quien duerme en la nieve conoce el perdón de las cosas que ya no existen. Y así fue. Sentí la ternura del pájaro pequeño que tal vez murió, el calor de la casa que fue desalojada por la guerra, el alfabeto de quien parecía esperarme en una habitación y sin mirarme pronunció mi nombre. Pienso en mi casa, en aquella pequeña casa que cuidaba de mí y nunca conoció el temblor. Conozco el perdón de todo lo que ya no existe y miro lo que queda, miro el hueco sordo de cada sonido, el árbol que ya no está, la cueva de madera, mi pequeña casa, la palabra que no llegó nunca y yo parecía atisbar cuando llovía o cuando la niebla me llegó al grito en medio de la plaza. Quería una palabra para imaginar el fruto. También ahora recojo el sonido de esa palabra que nunca llegó y que tal vez de mí tampoco supo, porque me han perdonado las cosas terminadas, las cosas a las que llegué tarde y no me conocieron, como una madre muerta en la primera luz. Si escribo ese sonido sé que se borrará, pero lo llevo en mí antes de que nazca, lo alimentaré antes de que de nuevo exista. Una vez vi un caballo en medio de la nieve. Yo cruzaba la llanura y me miraba. En sus ojos había el cansancio de quien ha viajado lejos. Él podía reconocerme porque llegó del país de esas mismas cosas que ya no existen, porque durmió en la nieve, como yo, porque fue perdonado. Su soledad en medio de una herida blanca, extendida y plena. Recojo, pues, el sonido de la nieve. Habrá un momento en el que ya no quede nieve y nada ya pueda callar el frío. ¿Qué decir cuando haya frío y no pueda nombrar la nieve? También recogeré el sonido del vuelo de las aves, de la lechuza que era un fantasma y animal, del vencejo al que no supe devolverle el viento. Ese sonido lo guardaré para los días que vuelva junto al mar. Y con todo ello diré dónde. Y ese final azul reconocerá la ola y el vacío, el plumaje de sombra del pájaro extraviado, mi pequeña vida extendida en la playa. Y recuerdo lo transparente que es el sonido de aquella tarde en la que me detuve frente a la escuela de música. Por ello lo recubrí de cera, para que no saliera como el humo después de los incendios. No quiero ver ese sonido a lo lejos y llegar a él cuando todo haya acabado, como en los incendios. Una vez vi uno en mi infancia. Cuando llegué, mi casa no existía. Tengo miedo del humo, de las desapariciones, decir que algo me espera y acabe de marcharse, y comenzar a buscarlo y todo diga ya no, ya nunca. Bajo la cera, como una antigua máscara, podré leer qué decía la ventana donde sonaba la música. Veré sus facciones y todo sonará como mi voz cuando le hablo a una caracola o al oído de mármol de una estatua. Todo lo que hago con esto es pedirte que permanezcas, manantial silencioso, blando sueño donde alcanzaba mis manos para tocar la luz del sol, caracol dormido, ciudad que se quedó entreabierta, lugar que me nombró por dentro. El gran bosque hace mi ternura lentamente.
llegué a saberlo. ¿Cómo decir el sonido cuando ya no estés? Una mujer que siente que está sola tiene muchas maneras de morir, a manos de ella misma. Basta con extraer de su mirada aquel brillo incendiario de la niña que fue. Una mujer que siente que está sola tiene muchas maneras de caer. Basta con tatuar en su centro: estás hecha de nadie y no sirves de nada sin un hombre. Una mujer que siente que está sola tiene muchas maneras de inmolarse por dentro sin que nadie lo note. Basta con amarrarse un corazón de hielo alrededor del cuerpo y esperar. Estamos a punto de caer, amor. Estamos a un solo paso de la cima, a uno solo, pero a un paso que no para caídas, amor. Sin coronas de marfil a las que asirnos, sin espuelas que nos frenen. Estamos a un paso del talud, sin amor, ni cima ni barranco, amor. Sin temblores oscilantes, desbocados, sin resumen ni red en la garganta, sin sentencias de amor ni destellos, con silencios consabidos. Ni siquiera somos sueño de panteras, amor, ni tampoco dueños de los sueños, ni siquiera carne alguna queda, ni sangre entre rendijas de esta carne de pantera. Estamos a tan solo una zancada del tornado, amor, a una ráfaga y tras esto su heredero precipicio, a un ridículo embate de viento, amor, tan solos, sin amor y sin aliento, en este giro de baldosas, amor, en este buque cósmico de cruzadas sin contrarios. Y todo, amor, para terminar a bocanadas donde empezó esta revolución, licuados, diluidos, desleídos, en aquel nebuloso vértice en el que nos juntamos, amor, cobertizo y coronilla de nuestro universo, ahora monótono y frío territorio geofísico donde, si yo te suelto, amor, me disparas, y si tú me sueltas, amor, te sujeto el vértigo, el furor y la bala, porque matar cansa, amor, y además mancha. Este es mi buzón de voz. Para herir, simplemente marque 1. Para contar mentiras que me crea, marque 2. Para las confesiones trasnochadas, marque 4. Para interpretaciones literarias producto del alcohol, marque 6. Para poemas, marque almohadilla. Para cortar definitivamente la comunicación, no marque nada, pero tampoco cuelgue. Titubee en el teléfono, a ser posible durante varios meses, hasta que note que voy abandonando el aparato a intervalos de tiempo cada vez más largos. No desespere, aguante. Aguarde a que sea yo la que se rinda. Le evitará cualquier remordimiento. Gracias. Las tejedoras de la fábrica se acostaron bajo los telares después de reforzar las puertas con algunas máquinas. Los otros ganaderos le envidiaron las hermosas ovejas inglesas que habían cruzado con él el océano y que ahora pastaban. Tenían víveres y se animaban unas a otras. La primera noche despertaron muchas veces donde solo había existido el día. Creían escuchar el sonido de un telar gigantesco rozando el techo de hojalata como un gran insecto. Entrecerraban los ojos para saborear aquella hierba larga. La lana se les rizaba con el aire nocturno que amanecía blanqueado y suave. El patrón acudió con hombres fuertes, pero nadie fue capaz de romper la estructura. Sus últimos ahorros en un hangar donde resguardarlas. Allí dormían y por la mañana él mismo apartaba las cadenas de la enorme puerta roja.
Para entretener las manos inventaban canciones que salían en piezas cortadas por sus voces virtuosas. Los barcos se amontonaban en el puerto aguardando los tejidos. Los otros ganaderos le envidiaron las hermosas ovejas inglesas que habían cruzado con él el océano y que ahora pastaban. La compañía aseguradora firma un acuerdo con las fábricas locales. Junto al titular, una foto del grupo de caras borrosas. Quería a las ovejas satisfechas en su nueva tierra para así recoger cientos de huevos esponjosos que iba a vender a un alto precio. El patrón prendió fuego a su fábrica. Dentro cantaban y el saltamontes crujía entre las llamas. Los otros ganaderos le envidiaron las hermosas ovejas inglesas que habían cruzado con él el océano y que ahora ardían en el hangar de Puerta Roja. Era una inmensa alfombra que reunía en su dibujo los colores encerrados, las formas asfixiadas. Aquel invierno corrimos desnudas sobre la nieve. Si todos los días fueran iguales a este, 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 si todos los días fueran iguales a este. Es primavera y los átomos florecen en las ramas. El ojo es nuestro asombro, la resina y el ámbar. Hay una luz hacia arriba que se apaga en la oscuridad de la tierra. Hay una herida por la que se cuela el miedo y se hace la sombra. En este no cielo me abrasé los dedos al tocarte y María Zambrano susurró: el deseo consume lo que toca, en la posesión se aniquila lo deseado. Ahora solo queda amar lo ausente, perder el miedo al silencio, ver el espejo sin aceites, no alimentar la indignación, olvidar para recordarlo siempre. Arrancar el cuerpo al primitivo, que la noche sea duelo y al amanecer el pájaro cante sobre mi piel fuera de la boca del zorro. ¿Quién diría que han gestado a todos los seres humanos del planeta, cuando de la riqueza poseen nada más un arañazo? Acarician la piel de los ancianos, riegan con leche el alma de los niños, pintan cuadros que firman sus amantes. Son 1 de cada 2 personas muertas, 1 de cada 2 personas vivas. Llevan siglos mirando desde lejos las hazañas ajenas en los escaparates de la historia. No es extraño que muchas desafíen las costumbres, las miradas mugrientas, las amenazas con forma de cuchillo, el dolor del estigma. Un castigo es más soportable que una jaula. Nada en ellas escapa al escrutinio de otros. ¿Cómo iban a perdonar que el pensamiento no se pueda extirpar ni adormecer? Dejemos de una vez los disimulos. Ya no estamos a tiempo de tener un pasado glorioso, pero todo el futuro seguirá agonizando hasta que no sea suyo lo que les pertenece. Ya no será, ya no. No viviremos juntos, no criaré a tu hijo, no coseré tu ropa, no te tendré de noche, no te besaré al irme, nunca sabrás quién fui, por qué me amaron otros. No llegaré a saber por qué ni cómo nunca, ni si era de verdad lo que dijiste que era, ni quién fuiste, ni quién fui para ti, ni cómo hubiera sido vivir juntos, querernos, esperarnos, estar.
Ya no soy más que yo para siempre, y tú ya no serás para mí más que tú. Ya no estás en un día futuro. No sabré dónde vives, con quién, ni si te acuerdas. No me abrazarás nunca como esa noche, nunca. No volveré a tocarte, no te veré morir.